teist korda tantsulaagris ja tema emotsioonid on alati olnud väga-väga üleolevad ja väga rõõmusad olnud. Et lapsevanemana on, võin öelda, et hommikul tuua lapsemad tantsulaagris ja teadis, et ta terve õhtu on ainult selles vallas ja tantsib ja loolab, et ta on väga rõõmus, et see on väga-väga hästi korraldatud tuua. Asjad on tehtud, kõik tegelevad, kõik hoolitsevad. Peale viimast tantsulaagrit ma arvan, et ma kuulsin kuskil 3-4 kuud, kui tore oli, et tahaks uuesti tantsulaagrisse. Meil läks nii palju hästi.